Kandidata Prezidente Repúblika períodu 2022 to'o 2027 ho númeru sorteiu 9, Armanda Berta dos Santos, sei luta ba povu nia moris di'ak, kria pás iha Timor-Leste. Kandidata Prezidente númeru 9, Señora Armanda Berta dos Santos, deklara ida-ne'e durante kampaña eleisaun prezidensiál iha kampu futeból munisípiu Ainaro, kuarta-feira semana ne'e. Armanda Berta dos Santos husu ba apoiantes no simpatizantes munisípiu Ainaro atu fó fiar hodi sai Prezidente Repúblika, hodi lori povu hetan moris di'ak, moris iha pás, unidade no estabilidade. Nia mós promete sei halo diálogu aberta ho líder nasionál sira no povu, buka solusaun ba povu Timor-Leste nia moris di'ak. Aleinde ne'e, nia mós esforsu atu hametin relasaun ho nasaun belun sira iha mundu. Husi munisípiu Ainaro, reportajen Sabidan Sansa, Televizaun Timor Post. Ili no warna wi ita basarina.